Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula, o yau o Meli, na vatiutiu mai Mataniwai, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Ni sa bula vinaka na lewe i Viti, qo ga e loma ni tauni levu e Ba. O yau ga qo e Mosi Bale Drokadroka, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa volia na matabose ni lavo musuki e 20 na pasede na share na tabana ni veivakalivalivataki ena noda vanua, ka laki tiko na kena levu ena 220 na milioni na dola. Tiko na isau ni veivoli ena tabana ni veivakalivalivataki e rauta ni 1.1 na bilioni na dola, ka ituvatuva e mai muria na matabose ni lavo musuki e vakabauti ni dua na irawa ka levu. Laki tukuna na minisita ni lavo Aiyaz Sayed-Khaiyum ni veivoli e yaco e dua na ivakaraitaki vinaka ni bolebole mai na tabana ruarua. Biuta vata nikua na nona loya na loya taumada e Suva o Shazran Abdul Latif, na iwaigaga e kunei ena itikotiko nei Latif e sega ni nei Latif ka nona e dua tani tale. Basika na itukutuku ni oti na rairai ena mataveilewai nikua o Latif ena ikalima ni gauna. E laki rogoci na nona kere bele mauti ka sega ni solia na mataveilewai ena siga nikua. A vesu mai o Latif ena Vukelulu sa oti, ni oti na kena kunei ena nona itikotiko na waigaga na methamphetamine kei na marijuana. Ena kere bele mauti tale tiko ena Vukelulu ni macawa mai oqo. Sa vakadeitaka ena siga nikua na dairekita ni tabana ni curu vanua, Nemani Vuniwaqa, ni veika me baleta na e-passport e sa na tosoi na kena tavoci. E a tuvakataki tiko me tavoci na ituvatuva vou oqo ena Moniti ni macawa mai oqo. Kaya Vuniwaqa ni matai ni 5000 na e-passport ena vakau tiko mai ki na noda vanua ni mataka. Oqo e vakau sara tiko mai Jamani. Namaki me na qai tavoci na ituvatuva vou oqori ena vula mai oqo. Ki na qito, ratou na rawa ni na vakaraitaka e dua na mata ni qito vakasakiti na noda timi na Flying Fijians ena gauna e vakacagau kina na qito ni vuravura mai Japani. Kaya na kavetani ni timi, Dominiko Waqaniburotu, ni ratou na sega ni tukuna se iwalewale cava eratou sa biuta vata tiko, ka ni na qai tukuna ga o gauna. Kaya na dauqito e liu ena Flying Fijians ka dauqito tale ga ena All Blacks, Joeli Vidiri, ni rawa vua na timi ni Viti me ratou na vakayacora eso na iwalewale ni qito me taucoko kina na nodratou na vakaitavi ena qito ni vuravura. Timi ni Viti ena veiqedravu kei na timi ni Australia Wallabies ena nodratou imatai ni qito vakaiwasewase ena ika21 ni siga ni vula mai oqo. Mai cava e keri na ivakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, na yacaqu o Seva. Dau taleitaka vakalevu rogo sere makawa ena Radio Fiji One e Nakasi. Bula, o yau Veronica mai Lautoka. Dau talei vei au na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na yacaqu o Mere Raitelawa, qo ga i Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na Domo i Viti. Bula, qo ga i Noke i Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One ena Domo i Viti. Vinaka vakalevu. Au na yacaqu o Sanita Rokoati. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo na Radio Fiji One e Nausori. Radio Fiji One, na Domo i Viti.